ase naikire ase nsemo y'omugonchoro egotoka ase ward ya Kimera county ne ya Nyamira ase nkumirana n'omusubati oyomo ungakerete simya gante bisara na eteira tari makaso bugima bwane koranje ochoiche egere nsange n'abagusiba minto ndora atakego nkonya nchirende yonsi yasaye na musesenie aikebe bina ikirororo egere turasanganere nayo mwanchu muligererio tegerere obwatyo muganoya egere tumanyanga nara lyaya agende tugwitira subugima bwaye murubiri yoiga nigo tugutarira baminto egere tumanyanga nara lyaya bagwitira subugima bwabo nendekero umuntu agusangana intwe nigo egwenerete tumusire ase tukunyara nonye bintu byakongire ekyo kikirenga cy'umugano yoiga usena kikirenga cy'umurubiri yoiga akero kenduru basemeria ucha saba mwabonga nonye bugima borobokomu Nyasaye karororo ayitire marwirare nabakogendera gotokonya yo karibu sana egere tumutegerere na inche mbono litangana ntete gotegerera umuganoye kyagera nesimya ngakirete uligereire buna tawo kore meruberiye egera sangana intwe asenchira yobikirano yo karansuike egera tuwati umuganoye asenchira yobikirano karibu sana baba asante soko twalira ni mwao Karibu sana ndo chitali nyumba nene na kanyumba gake lakini rende no menyete Menyata, sorry, no, kwenyara kore. Asenda nyara ko temenjire ndeyonse. Egende mbiso mutu. Egera abana babeka nyumba n'abasiekera. Asenda medena egaiga nabongwa kanankengere bineri gwakogire. Bana bagote umunchu muligereria Marieta aho kurigereria kamereri utataina kyokorwa egera tumocha kumuruguri. Asa Marieta ne Catherine Mura seitere go chinyama ya mategetali. Asa yuna kinere tomo na tinya maeti kinere temechi. Mbia mono sana igotoli na Catherine Mora. Baba Bona Catherine whatever say no nyamaya lakini tukinere cyo. Kara to mu mugano moke we family no. Mbalinga Mora se family na hindi na kimukine to bugimana kibwarenga. Minto etara abana bane injo matangi lakini mama anyorete kare nyaruka. Wana oga sasa wagategochi kera chiete na inje nabo bugime bwarengo buyega akaranya ro mwana kumbwati abu no bugime bwa njokerete ukara koma baka natakerembe moya suwe yegete mbaka bakande kandu ngwagura ngagwecha ime kayina nje to bosiga Mabokaye na bonjete ngukuna alengere kinyasa kakana okuliyererio na bokoro abu nyamaya bon kinene nyasara nkonya ngagwena echaye no mugosuka no lenge gosino musaje yo daite buko ara setige sweli babwate bakarosi bakatereka nze nesuguri mama kareke barua bagara mate kanyara lende na buleme abantu bagankonye bali barengi cyamate bakangira nyagitali ngakonye ngagwena nagwena nabona atemeta ko koremererie ndenganya gukiniwo egaika narabero manene bone myaka 5 aiga ngaya ngwende school ibitao bigo ingoje nebitao ingobe kanyamo toko binyara ojara byao ni yasogo teiriche sigara oyenta temnoro koraigo tiegere tigende school juti ndio sengenchuta maumina achite naye igo yani kwa lenge kerenta nasigari akanya basogotera tuguta inkoleta nganya gustira ngaika class ya moibere sato kolete bitabo byo gasoma oni onyera marunje tinzoma lakini olio yera bono bunachite school na balenge buru basoma balenge ngaki na bukuna ika class sato na lenge ko roje nkamumira njere gaseri embeli yarenge akamenyoka kwa sarenge abwato mote moto lenge nyimbe gale bwata kaboko banga gitokugoroga sanara nga kugoroga iga hoga nga gitokugoroga kabimba kabako ngane ngara babuno musiokera mega ingi ari bugwakira bono bosaigo nga gitobosaigo iga ora kuangete Ane gatu abo atimono moto tokanyaro moto torenge moto kawaida moto yuna abanyagatari bali bankonye batatu gusongo bwarengo moto ino bw'itimbo arenge gusongo burungi joko gure kwa beto konetu ukabinga
ngaba ng'emetienyi etatu ngacha gwatu nyagetari no nyagetari ngonya tora kurukugeto ngarakwete mami no kero kwane kero gokorera bicheje mama ara umororo ngende ngeyara kwane ara oligere ligo kira umu ngabe kero nacha kugwena sokoro yano yo kule mare munero chitagateba yayo mwana oyo tiganje ndore na kitoko mokonya kurwa sumuchwe jurundo chengo kwale atebe tingo koira se andi awere botende mande otararo ka wikwaro kirega iga gusi koro makendo na gukoira labidi soka kaliji besa kana no nkaro kiwo na naru nyumba sokoro na ruwete yego akande tere yanga ne bikoro to sanda kiringa sokoro ya mucho yose sokoro abo so mama na nyomera sokoro mwaba mama mino okay akanda tere sanda ki akanda tere yanga ngaru nyumba kanyimo ki akanda tamaka buoy ngararoro akanyimo ki aganko abo guchibotende mata motende ngaya kuira mwese ko yo mokogoti okay ngachikomorera lete mwesiko mama umi yani mwesiko mama umi no bon ngachikomorera eri rengol kira sisa teji yeyo ewa ngaenda ngomorera ingo genda lele school bete kurunka yasimira ndeme ngonyara kera sokora ndu sitiande tena ayo mwana oyo trochi se nondo iyo kende yansinga bali bugima bago koma to basa gotama ole mere mama nena ndeti ayo noko gendo bago koma to tama gali na tambe na binesi yabandi ole mere ayo ole mere ni chande lyo raitro Nabona chite ngalemereri. Nabona karibisha tu kawaida. Kanyakoba. Wale boigete naona arabo gakonga. Igombo igeta asibo gakonga. Boigete gakonga. Lakini kulita ngani ngo kora ngo mokonya kwa rengi. Ngo mokonya na rengi gocho. Gose ne abana. Ega sirende ya kawaida nyumba. Ngai kirasino. Aya line kire sano bano bagachaka gokonge gasika benyinge akina bawo koraka abawo kubwatira kende yonsi otarekerie ke abara gwake none gekombe gego chaye gosamba suguri gosamba damos lakini ngalemereri nabona alemere tene nganya gosuka soma ngasoma kinde mere tio baka abantu bari bacha bateo to gotama to watsino bateya yo bado nere mama na tata diganda mere kini odambi amone kyagere gasena ale gokori gwari ngomu yako nero yango nyire bono iganda rochi oseni ngwate gasingo nabana sugete ngaso mangaika class 8 ewan ina kolirega elindirerio class 8 mwaka 2010 kero na chete bono gusi agateba togende ngatukwani baba ntumanye koirana ndebanga kawaida tuchitaba kwani toirana ngendere ne school ngachanga gani ngatogacha iga togeko baba agaika kairanere akagotigo agantigwa na bana baba agake simya agateba agotigara abo abana bane bakabali ne gari bakoreki bache abo timbo atikende ne chiangana chitene chiro chibe kiregento no atigeta butabu na kiregento ana betegeka sana ngaba gekasane ebirengera libingi okorera na standard 8 ama senga kwabwate koru nane school kiwasometa tina igeteko yekora matemo ali yose junje na bwata moyo bokogenda nsome lakini tajeti ko ngaibana abwata agateba ya na nyina nere tigabwatira igo standard 8 tamtuga nonde nere tigabwatire gabwasina ikira na nja bana bakorire ki eri konyora na mukine na chitu mwana we kale nasali koyo na mwikil class nye sana konyora usukira ngacha ngatenena ngatayonde gakimutare wanja mongonye pero munda kabwa ngatingo enda buno babandi ngatingo enda mateso nali akawaida ngateba ya tigangenda si anti yani nere asire tere magonga na cheto ngara berororo ni chiwiki sato kazeni yani nere anyore to mwana ngabero kanyago kore gas kawaida naenda mugondo na kore gas yonsi ega ikali tuko gete baiske ba kanyara gachire school
na twatigaire na nkoyu bono oyo nyomete ayo nyomete anko anti yao twatigara nere akandangeri ikarandangeri ande yesimine natigera umume ateba yesimine kyatigera umume akanyabesike baye bagende amanya gocha gontei ngende komuretera esimi turende tweka babere omoyo kanga kera banga nkabere chikoni tinjeti kogendo kabota gasoka kamwana nkari ngoro gasimine agasoka na kamwana kali akabota gasike nyombene na gasika ni chikoni agantiga iskabu abana soga te skon kali ranga bero bosi bolange geita chinse sote chinge ngobo nyasa nenge na chandikire go bogimombo kometi wakomye yasa andolera mabera gatumu umuntu agache geita gakonta karangiri sana ngaitaba ilia bunga kayenda ochi timete asagenda ninga bunga senge nchakora ngiri chikomala tesi uchilu mume na ngire kobenda ngateja sound na matemu ngweterara makongu ancho ngorire njira asaye gatinda keri kobero umuntu yagacha kurugeita akamboli ngaibana umteya yankasieka usika chinyomba chonzo tigeska timetinga yana akamboli na kikwarerire mona iga ngamate yaya asieka tuontiga isko ande tanya baseka kabata gante imuswati naro taito muntu Nairobi achiko kolega sia nyumba no anje ngamate bie no mbonda gachideke china gutoka bonga tagende ande yaya etoko genda bakororo okwane nere ego ikamambi egere mogende nkabe mutaisa tukanda tukagamba nero mungino yagande imambi bwe bange togende ngebanga tukagamba tukakora ngacha tinda tikaze nchane kende yonse tukakira tukarosi ndagira magoroba tukaragira ilianti yawono irani wane lianko irani anti akwete wana anko irani na bana bae barude sekondari bana basoma tukarosi ndagira kawaida ilianga byane byalengo bikeo ngabanga ngakora iliwa saka uchi skuru nje ngasoka ngabete yaya wana tiniko bera seinega ko ndande ke baba kelike ndanyole sabu nje ngisibe ngo ndande junala ko bateke ndiyo simbale kwanjira nandato nando ndete nanya bote ende kiara njandiro moyo mbaka buna bona komna wa kwanjira ndi wana na kwani nasibukire mukanga genda na tatabinyo mami ondo baste na tebe ena kiretera kinegero nachite gochunguza nande magega nachite ko story yu corona nda se sister yane achito ano nabana chite Nairobi nganyare kibaru ekyo nale gwakana chiru 2500 chiru gwechibera na 500 takire yanga takire ko tendagera ngire ala kole bese ina nyoranke na gachanke ngena tomera mama bia mono Catherine kara gwatera butura sense mwende studio somutimo komoke karo tukwira na tumanyenga aiga sikwagenda Nairobi oboreri gwatigire class 8 inchera tali wanja kwao kolendina sengenjo ya matesa manga mwanchu muligereria no roche buna Catherine agwetera buna aro mwana moke mpaka agendere to kuyetera guika bono iga namba ya yesimi nere yugwetaga bwa CTV karuga netiko mokonya kumutumira kende mpesa kende yosikeri obwate sengenjo na bwata abana gaiga bane gochitori guikaga abo ase omuruguri oyo iga tobese gusuka turenda sense mwende studio nkuira na tore ase gekegeke kirebusyo Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Nkoliole nyumba okogora obulemu okogora ugose property management tuwe chandanonya ekiagira Green Track Estate Agencies na bwabamanyi bwamanganaya asigi kitambe no bale ime yumuchukisi asamagacho Ahuru Plaza lirongoli ya gatatu room number 307A gosoba kiresimi ase namba inoti isano na ibere mara kabere inye noti isato isano nemo Green Track Estate Agencies banyore bakwangwerie okonyoragirio tagete Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Biama naendo mwanchu muligereria oliogenda te gutubwatia karotole na Catherine kurwa sensemo ya umugonchoro
ase wodi ya Kimera county ya Nyamira ndio gendete gwetera mange kurwara umwane kimwerere ereta na korra murembe tana korra bugima buja niga gendete gwetera mange ikagaraganta inga ya Sara inchwe gwetera Ndizi TV kero kende ninyoro bokonyi kalras no bokonyi bwebesa nabo ko bokonyi bweke barua nabo no bwate kende gionsi yabo oramo konye nakyo omweke barua osumurangiria akorere gas kagichanyo lebesa siginchitaki muntu uri mworo nagenda tokora ibintu byae ebya uchi gototebi gochimotwe igo karibu sana naende inamba ya simu yakarutete kumwakera ugambe gusuno bwate bokonyi bonde moneke barua monokendo tagetokora mwawo gabo abo kumwakera namba ya simu nere yore gabo nonde nere naruraga ni kumutumira kende wetera mpesa inamba ya nere gabo igo bono tosuka tigatogendere gotegerera umuganoya Catherine wachire Nairobi kwanyorije kibarua okora kwa uchiri 2500 ikigo mabwarenga ekero nakore tumutinyo matangani nenyorete mama mintorende abogi mabwa embori buya jure kera tukinete ne matoke matokararire nakarosiri na mutomera na neri neri banyatano ogorera abanda bandike nero gorakende ora mutinyo matangani nero kabero nero gataka andere togocho tokwani muteya ati ngojamba kwani juni mate nyomba te yonda chikorara ngibo nabero mwise koma tiganye bange manya ko korana kingochi ngakore kibarua nganya gutuma chibese ngamuteyo ko gora mabati neba makora ali abo gere wagache chikoni enda tirimbo kenyi chendali ta elita tu minoyo na muntu konyo maru no muntu tali naacha nonde bwensi na banyo maru abaseli abako myokino mukoragera yore ndagera kururiko naroro bakabone no okay ono ngatoma chibesa ngatoma chemete amabati nakahora kagache chikoni umuteya gwakore kwagacha bono nabongo bafuringi chendale bono ndiro chikomigerani naini ngatirimbo ko Nairobi ngacha kawaida na shopping nende yingo chaka Ekwasabali bakuru Nairobi kebarua aba usibali use umusubate ngo mugusi magako eno moruye erambi yali ukuira nyumba gas kawaida ero nagakorira ari nyinge nagakorire gas double work ya nyumba amusaja aho chadekende onsi nayo kugurege itabune watchman korugira chisese nakarugera chisese sisi cyarenge 10 kwasi bichikaraya kwachi bekerenda yara kwabusa egasi nyinge ne nyumba kwatene koroba gosi bigoro na yinze kireyento akini nayere meredi ju bado bogimana bokori ganya kwa banga changa muteto kwa mentorinde akebe seyinenge acha kamende chikaba chirusa ono nganya wake sabo ni chiri bwejisa tune gasingo korere nyinge abana chitenka litanga nielyo aikanka karara abo nyumbe ina kimwago mina akwalira neti litanga ni buna narale te nyumbe yu nanda chitobu tuko bagachaka koyekenya no mo kai yesaka me kerenta nenge kwa gacha nyumba kuonega kerenta ne kero kinge gocha kwa gacha kuonega akenya nyumba ina mabati akenya no mora weta raundi Senga imoka mambia ngabwata ngakoroke ngasoka nguteyaya ili ogikoruna gachage tugwana ili abuchire tiangi mokenya ndembati abana chete nimbe ibada na bya tagori tongwate yo kandaka gatiga leo nje kana kabere Nairobi kabere mutinyibere atebe gasia nyamba yakongire tigange ndendi yande gasabangina bali bakokore banda nyako bagwato bosani igega bone boss yena muteti tosimeke chingeni jina bongo manage mugondo keregendo twenda tanya konegere nyako manya customers kalemes kuma alina uchingeni chinyingi nabwate nyange bane nyange ye konyora negeire nyange namanyire nane kwa chingeni nasibe nyange yo nabe kikirabo nagenda nachikoni kawaida chiro kanya kuliya basani nachikonyora musibati ndo mugusinga mateyo tawo nsikiraga igana chinjingi chekoni aya kante ya mchanda tekora tiyo achena mukenya chinyoni akaba musani akansikira nako nakorera simwina lakini wacha kwa konya korengera liega na kingo chako beki kibanda kiani ya sana kana nanya ali bageri ngaga cheke banda
bono ngachanga shift korwe gasi eri ngachanga beke kibanda kiane kawaida karia kanyomba gasini naki urwete gasi naki shifted igomwe kana sto komwera sanki ugete ukora gose egasi kera tu akorete koni chingeni kuri mugondo ekeregendo ali ande bitichi bese saulinje nale kolika nande ninje nale kobaga ayo nawo ni siringi 8,000 agande ibono saulina yakonyo kobaga nje mugondo no yone na nje ninje ngorete keregendo bana imokinye nje tiganyireni ndeme chande teyo bono na biro mundo mone tiange nyende nteme biasara usembi nkonyo chichi bese chiri busata njigongo engamoteire ndakariyo mundo muna nje ngagenda ni biasara nganyora kanyomba iga nale koneli Kenyatta University ali ereri anya kugendera biasara kawaida nyomba yaire ngakonyele nanyolete nyumba yechiri bibere gakarumu karenga gasenyi asari kuro kukiwanja anya kugendera yo abo gimebukanya gosuka nechire kwanyora ribaga ribaga nanyorire ngo kenyande sukuma kawaida ngoro sinari nyimba chips yeli toke anya kuonelia wanafunzi gani anya gosuka bado nabangwete mama bado bimamboli buya mwana oliero tebete tatale ko egerera mono bade skuru arega cheka musinya yoka agatiga yoka yaratiga yo bweka egabidi bona nya gosumbwa nkaga de mama liga gosumbwa ento kora tigache Nairobi gaiga tarabera nera at least yo nkonya linkare chiro nya kongoneri bintu sabeta majito siberi chinye katume transport ya gacha yaracha kabera sa sende amumetinyo yom bono yo kabera kamera munjara ali akawaida ali kurubwana kanyoro chakire mbakese giya tete kondo akwenda utara okomogori chande ine nyamanda gete namubori nyamarendo utarenge gasi nekirende kwagania nyama nikongorero sturi kongorero ali kwenda nero kwa nosi kirasi sana nabondo chene sana ara kwenda osiba bono irana atete kondo anyese kene mbakenga kinere na igweto boraro na mwagete andi ngamwire nyageta ane chibasya ngaba keresi mi baruka ne gosori akira ma koresi ni bale na sokoro ngabateirero ntagete mategerere yu nabanda kwane no muntu mukage no bolimo kagore credit na gore tekimia na 50 ngabeke simi ngake simire tamanyete ngayetega oyi haga ste kwa ngongora njiti ni gokwana bali bategerere bagategerera mangana nspi bakamboli ayo nsina rowetera mu bangira cheka ngatebe ingo bangira muri ni galita gocha tagocha oikaira ni renjera baje komboli nayo kwa mwere tenge kwa mwere igabidi nye bange ngora tukora shopping mutaiba na nesu kunga togochi jukwani abiboli bintu byane ngatigire jirani nde yake toragenda torani nyumba egere toraikaka teigu na kitoraba kwani ngabata ngamate ya banga changa chao chonse nenjene mukiri cyane kwenda torabera wange wiki ibere tugachamba kasema kero toiko tukabera nke wiki ye moibere aimu abera tanyi nyombe isoro taguri konyara mama bano nganyire gocha sakoro kumwine akomba tengwina ikantin igo konye batikanire rumse bano konyora bachanire kidogo tena tiara ikaranza kandi abwe kantin tukarabera na mama mwisiko yagatetiga akanyoro munda akamwina bakagenda nera akanyoma toko mwakeresi imi ataya nje ngale kifiyango dai mama yaya nchibona ninjengira negasi aba bande bamino babere bono nabakarenya bari nabamura yaya no bali bado na mama mwenga bisikabira mura babere ndo abatangi bono abatanga mataisa nchibona ninjengira negasi njinya ndibyasara byane bya kawaida Nairobi nitukeli ngebanga nabona abwate transport kiregenda ngatwere ngagora litoka ngapaki cyanga cyane ngwenda ngalegasi mambia yabona ninga nirimbo Kenya ndegasi kera narara butuko tima itinya saa yosene miuchiza gete yale gocha butuko kera onda ire chitoro nasabire narari
Yalenge kitu kama saa 6 saa 7. Manya korota bina na ikire mayuma yune pasi ndine Nyamira Express. Ya gure ya rolli amagora aligere igoro. Lakini nchoma nyane tin chase gari na nkara stege tunundigere timneko ne korol. Kabole endo te na kiyangi chere getanya ko ngichere bwiri na ni sabari ngoshi. Ngasabanga so ankara. Netenya sa no nyane naba yarenge igo na ndo mirorere ko ngoroki. Ngakira bugakike mambi saa 12 ngautomolero liko ngabeka mache ndosie chae inyungende sabari. Macha abelire liko atogotire ndaite kubeka amabere nabunkaransita amaboroya esugulie kemo kuruliko na macha ali agotogota kangitekera amaguru garangeri mama ngamuteyaya yoka macha agotogota kambori ngo iya dinjeti muteye sabari yangire macha igotoyete dinjeti andonsi kate mama bikone byabera tin sabari tini ko genda yangire warotire tin ko irore ko enda sabari macha akaumoka bunegari eli yagwete ekesugulire kemumeka bunegari eli yagwete karoli ate sabari tini ko enda isibora inuli tokeli chibese chimbode transport ngangore karaya ngore ne biasi chankoro chipsinga no re biasa na ko ko bindo bire Nairobi tigoli atigare kutumia tu ngagore karaya ngagore chibiasi ngagenda cross abana ara roseti chips yechiange chiwiki ibere nganyore kibarua ye school yokoruga ngoina we school nero ere mix ngoina ngayero si ngoine kanti ni wechikonge ngararo singoroseri abana ba secondary ndage n'abarimu ba secondary ne primary na yekeregedeli n'abarimu bali aro banga kana chiri busatu gasi ichiko nayo bweko akora kini nabona aleko yakora nje bweko asange njonkwana ndegas kuruka ngayakora ngakora ononko kora lina chiremo koroba naende chiro besa birimbwate nagore bidoli nachananya koni gaigemechi chips natigere mamanya ko gendera koni igo bado no muiseke ebyarukande bado mwana tayo ya mwana tayo ubwatera ono oyo mindese nginche mugano uno mutambe ande no mugano rumija ande no mugano ubutirimbuka bya mangana ko bwatana bya mbaka tocha gwika bona abana bimwane byubwate biseke byiga bine mwanchu murigereria mugano Catherine no muya no mutambe ande no bwato burito asenginchwe tera manga sobugima bwaye kwa igule munatoga chagete kurinda sengenchwe chinga kinibiro na ende ni moriye wiki go chari twere Jumaine togendera gusanga asengenchwe bona asa tigairi no amayandare no amabirare no amangana mangare sengenchwe karo kurigera ne nyumba menyete bona chiko totaina kia kurire tega kurungoina na kia kurire tega igo mugonchoro asagendete gukora gonchoro ngayo bokoboke agendete gwitera mange igo ngatara akura gwitera namba ya seminary yuerega bwa CTV yao abuko mwakira nyuko bwate kibarua nyuko bwate gasi utagito montaga konye no munyagasi yari no muntu bwate chinguru abuko mwakira pero kende balimo kumutumera besa naino nabo kumutumera asoko mokonye nikachinga kichinde naende tuchitumerane asumurobelyo na yeteire ncheni konkoro kwa Sara Nyarangio ntita andi botambe nigo bagoteba koramaya ogende